Знауыры районы хъӕуты дезинфекци кӕнынц, цӕмӕй хуыниз африкӕйаг емынӕ районы мауал фӕзына. 2010 азы сӕрды республикӕйы цалдӕр районы фӕзынд африкӕйаг емынӕ. Уыцы рӕстӕджы тынг апарахат Знауыры районы. Дезинфекцигонд ныридӕгӕн ӕрцыдысты Хъорнис, Цъорбис, Уахтъанайы ӕмӕ Терегоны хъӕуты цӕрджытӕй хуытӕ чи дары, уыдон хуыдӕттӕ. Фӕхъорми, природар фӕхъорми, тӕвдкӕнтӕ райдыдта клещ тетта уже более-менее агрессивный систе, машамай нистама пархат кӕнай тыххӕй сӕ хъуамӕ дезинфекция скӕнӕм. 2017-мӕ, 18 годы нӕ фӕзынди ЧС. О бирӕ хуы таджаморди нӕ районы. Стӕй нӕ гаражта машиналам графика 2 бони. Ма стӕй нӕ гаражста. Дӕхимӕ исмӕ опрыскивательтӕ. О ма кӕм истед кӕфӕзынонӕ опасность душа виппагӕ нӕ сарӕзтам. Хостан ами формалин нами хлор намис. Хъотайты Ӕхсар ма банысан кодта, 2 азы дӕргъы сӕм сӕ районы кӕй нӕ фӕзынд иу инфекци дӕр, ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕй фос чи дары, уыдонӕн проблемӕтӕ ма уа. Вакцинаци ма кӕнынц ставдкъах фосы дӕр алы низты ныхмӕ. Районы ветеринарон службӕйӕн дезинфекцигонд мадзӕлттӕ уадзынӕн ӕххуыс кӕны хъӕууон хӕдзарады министрад. Дезинфекци уагъд ӕрцӕудзӕн Дзау ӕмӕ Цхинвалы районты хъӕуты дӕр. Хъӕууон хӕдзарады ветеринари ӕмӕ фосдарды управленийы сӕргълӕууӕг Тедеты Ацӕмӕз бахатыд, фос куы фӕрынчын уой исты низӕй, уӕд сӕ хицӕуттӕ ӕвӕстиатӕй бахатой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг службӕтӕм, ӕмӕ уӕд рӕстӕгыл проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Хъӕууон хӕдзарад алы аз дӕр сын ис планы мидӕг, цӕмӕй дезинфекци кӕнӕм алы районы дӕр. Мӕ ӕххуыс кӕнӕм ветеринарон службӕтӕн, районы ветеринарон службӕтӕн, цӕмӕй сын сӕ къулгыцъы фӕрӕвӕгдӕр кӕнӕм, мӕ стырдӕр елпахатӕ мӕ къахфӕтӕ чи сты, хуытӕ чи дардта в основном, уыдонӕн аразӕм дезинфекциятӕ. Стӕй уже дарддӕр сӕхӕдӕг исын къухӕй сӕ пырх кӕной аппараттӕ ӕмӕ уыдонӕй пырх кӕнджысты. Хъӕууон хӕдзарады министрадӕн ацы мадзӕлттӕ сты ӕрвылазон нывӕзтмӕ хаст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕуынц. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон.